Rapek. Tetap rapek. Samo jo aikido. Aikido tadi, itu lah sebenarnya. Ha, itu kan. Kalau di ateh, nah, kalau urang nak, itu dasarnya tu lagi. Nah, tu tetap boleh ko. Dan itu kasadonyo pai ni. Kunciannyo kamari, atau ka kapalo, atau kama, tak dakek. Jadi, dak buliah. Model tadi tu, awak dak ado kateh tu, dak ado. Dan di awak tetap situ, kan. Cubo tampang, tampang. Saketek, saketek je, tangan kiri, kan. Tangan kiri. Saketek, soalnyo langkah tetap siko. Dak buliah urang geser, Pak. Tapi kalau dibawa ka galanggang, baru itu ka galanggang, kalau main aja. Kena tinggal. Dalam bek. Tetap dak kali. Ha, tetap saketek. Tetap, tetap tagak ali tu. Kaki kamari, atau kamari kunciannyo, atau kama sajo. Tetap. Jadi, itu persamaan di aikido kan, jo silek tadi. Jadi, tetap saketek. Kemudian, dan langkah tadi itu, tadi mau caliak, kalau di silek awak, ndak ado aturannyo leh. Disambuang sadonyo. Disambuang tu misalnyo, anu, lambek, lambek. Ha, jaro misalnyo. Jaro. Ha, lambek kan? Ha, buliah sambuang kamari atau kamari. Tasarah kan? Ha, jadi, cuma indak baranti tu mereka maksudnyo. Pergi. Ha. Ha, tak buliah baranti. Ha, ko tangan dapek. Tangan, kunci tangan siko. Lambek-lambek lagi ni. Misalnyo, ndak baranti dari ko siko. Ha. Ha. Ko main, kalau talambek ko, mangarik sikit lagi. Mangarik, ko. Ko dapek. Nan dipacik saketek tu. Dapek lagi. Ha. Ha. Tak buliah baranti. Tak buliah baranti. Jadi, kemudian siku tadi, siku ko, gunonyo itu. Ha. Ko mari. Makonyo, katiak jadi lapeh siko. Mako langkah dulu tu. Ha. Tu kan. Itu jo kalau duduak. Kalau di aikido, namonyo dagi, dagi. Ah, begitu, Pak. Itu kan. Kalau dibuek di kampuang, samo je nampak dari sini kan. Duduak kan. Samo putar. Samo. Jan lagi. Samo juo. Samo juo kan. Nah, samo langkah. Cubo putar. Ha, mari ka sini. Ha. Putar. Samo bajuan, lakian gelembong bajuan. Lapeh no. Menurut tadi kan? Lapeh. Lapeh no. Jadi, dasar gelembong nanti ya. Jadi persamaannyo, di aikido, langkah tadi. Dan di aikido ado kaiten. Juo ado lo. Wih, samo tu. Samo, cang. Payah kamera. Ado lo, ha. Payah kamera. Ha, samo. Mati ya. Biasa aikido. Aikido mulai tu tembak.